Ruman, famia, amigu i konosínan di boso kanal Palabras Actualizadas, un djaluna yená ku e bendishonnan di Señor pa kada un di boso. Hasi esfuerso ta título di nos devoshonal. I nos teksto di meditashon ta bisa asina aki, Alehá bo mes di maldat i hasi loke ta bon. Buska pas i hasi tur bo esfuerso pa manten'é. Salmo 34 versíkulo 14 ta mustra nos ku biba ku Dios no ta un bida pasivo. E teksto ta duna nos kuater akshon kla, Alehá for di maldat, hasi loke ta bon, buska pas i hasi esfuerso pa mantené. Promé, nos mester alehá nos mes di maldat. Esei ta nifiká ku nos no por sigui hunga ku kosnan ku nos sa bon bon ku ta kontra di e boluntat di Dios. Tin biaha nos ta pidi Dios pa libra nos, pero nos mes ta keda serka di e situashonnan ku ta hasi nos kai i alehá nos mes for di dje. Alehá ta rekerí un desishon. Ta bisa no na loke ku ta destruí nos relashon ku Dios, nos famia i nos prohimonan. Pero, no ta sufisiente pa laga kosnan malu. E salmista ta bisa nos hasi loke ta bon. Bida kristian no ta solamente evitá piká. Ta aktivamente hasi loke Dios ta deseá. Ta papia ku bondat, yuda esun ku tin mester, pordoná, ta onesto, defendé hustisia i mustra amor. Despues e teksto ta bisa nos buska pas. Pas no ta solamente ousensia di pleitu òf divishon. Pas ta un kondishon kaminda relashon ta keda restourá, kurason ta keda librá di odio i di hende. Ta trata otro ku rèspèt. Buska pas ta nifiká ku nos mester tuma e inisiativa. No semper nos mester warda pa e otro yega serka nos promé. Finalmente, David a bisa, Hasi tur bo esfuerso pa mantené. Akinan ta e énfasis ku nos di nos título. Pas no ta keda mantené outomátikamente. E ta rekerí esfuerso, humildat Pasenshi, dominio propio i disposishon pa pèrdè un argumento, pero pa gana un ruman. Tin hende ku ta kere ku, si algu ta bira difísil, nan tin derecho di kibra relashon, papia malu òf trese desunion. Pero Palabra di Dios ta bisa ku nos mester hasi esfuerso pa mantené pas. Esei no ta nifiká tolerá maldat òf sera wowo pa erornan. Ta nifiká trata problema den e spiritu di Kristu Hesus, ku bèrdat, amor i deseo pa restourashon. Pues, ora nos ta sigui Hesus, nos no ta kore tras di pleitu ni alimentá desunion. Nos ta bira sembradó di pas. Nos ta hasi esfuerso pa protehá union, pa papia ku sabiduria i pa no laga orguyo Goberná nos. Awe, puntra bo mes, Tin un situashon kaminda mi mester alehá for di malu? Tin algu bon ku mi mester hasi? Tin un relashon kaminda mi mester buska pas? Tin un paso ku mi mester tuma òf dal aunke ta rekerí esfuerso? Dios no ta pidi nos pa hasi esfuerso. den nos mes poder òf riba nos propio forsa. Spiritu Santu ta duna nos forsa pa obedesé, pordoná, humiyá nos mes i sigui buska e kaminda di pas. E yamada no ta pa esta bringa. No laga orguyo, herida di pasado of rabia hasi bo un instrumento di desunion. Alehá for di malu, hasi bon, buska pas, i hasi tur bo esfuerso pa mantené. Pas no ta solamente algu ku nos ta deseá, ta algu ku nos mester buska, protehá i kultivá, siguiendo nos Señor i Salbador Kristu Hesus. Nos orashon pa ta, Señor, yuda mi alehá mi mes for di tur tipo di maldat, piká i inikidat, i hasi loke ta bon. Duna mi un kurason ku ta buska pas i ku ta dispuesto di hasi esfuerso pa manten'é. Kita orguyo, rabia i spiritu di pleitu for di mi. Laga mi bira un instrumento di rekonsiliashon den mi kas, iglesia i komunidat. Duna mi e mesun spiritu di Kristu, kende a hasi tur esfuerso pa rekonsiliá humanidat den su totalidat ku abo, nos Tata den shelu. Den nomber di Kristu Hesus nos ta pidi i gradisí bo. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.